Diyos marahay na aga sa indumatugang maluhod po ang gabos, asin po na niya to ang novena kay Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Concluding prayer. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. This day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami nagin marahay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabotan na atamanon ang kinaaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo asin ngunyan na mamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos sa nabilabing pag-init kan kinaaban. Huli kay ini, naglalawigan tiginitan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama. Sa imo kami binahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinapang na parasurog, kan kapwang nangangipo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamigay mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, sa Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang kabos.
Sa giraray Diyos maray na aga sa inyong mga tugang, an sa tuyang banal na Eucharistia ngunya na aga, ipinapanungod sa mga intensyones kan mga minasunod, pasasalamat para sa wedding anniversary ni Kenneth Kim Rosana, siriman para sa good health and blessings ni Mr. and Mrs. Joel Buwan, para man sa gift of life and birthday blessings ni Myra and John Wenji Perez, offered ni Chane. Igwa man espesyal na kahagadan ng mga minasunod para sa good spiritual, physical health and safety kan sa iyang pamilya, sa kahagadan ni Rose Azupardo Cantara and family, para man sa healing and fast recovery ni Jude Anthony Benedict, dulot ni Mr. and Mrs. Jerome and Hanelin and family. Siri manigwa man espesyal na kahagadan si Rosa Tang Lee, Joaquin Lee, Joe Robertson Lee, asin Julie Christine Lee. Asin man para sa birthday ni Milagros Magay, siring man para sa wisdom and guidance kan sa iyang pamilya, asin para man sa kabos na bendisyon dulot ni Arvin Joel Buwan, asin para sa kapahingalaon kan mga minasunod na kalag, Ana Cormina dulot ni Kenneth Jim Rosana, sa kalag ni Froilan dulot ni Rosie Azupardo Cantara and family, kay Feliciana asin Sosimo dulot ni Helen Mirales and family, sa kalag ni Weldon dulot kan Morota family, sa kalag ni Antonio Jr. dulot kan Verses family, asin para man sa kalag ni Fe sa iyang death anniversary dulot kan Molinas family. Matinog na po ang gamos. Sa ngaran ka naman, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagunang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo ka boss. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sa indo ka boss mga tugang. Maray na agaman po, Padre. Akuntan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka boss, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tinagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa pabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa kabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kurang ng Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mangkasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen.
Nang namimibi kami, hinanyuga ang mga pamibi kan banwaan, na nagngayo-ngayo sa lagitno na kaimpudan. Tanganing mahiling ninda ang mga dapat gibuhon, asin magkaigwang kusog, nan sa idang nahiling gibuhon. Huli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sa dagahade, kasaro ka ng Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateo niya to ang enot sa Ginuno sa enot na libro ni Samuel. Pakatapos pagkakanduman sa silo, si Ana tuminindog sa atubang nin kagurangnan, mantang ang padi na si Eli nakatukaw harani sa pintuan kan templo. Sa kapaitan nin sa iyang buot, si Ana nagluluhang namibi sa kagurangnan, asin nanuga. Kagurangnan, kun mayrakan mo ang kaurasaan nin sa imong sorgoon, kun marumduman mo ako, kun daay mo malingawan ang sa imong sorgoon, asin matawan mo siya nin aking lalaki, idudulot ko siya sa kagurangnan sa bilog niyang buhay. Daing labaha na maaris kan sa iyang payo. Mantang nagpapamibi siya sa atubang nin kagurangnan, an sa iyang nguso pinagmamasdan ni Eli, hulita siya nagkikimot-kimot sana. An sa iyang ngabil nagihiro, alagad mayong nadadangog na tataramon. Si Eli naghona na si Ana buyong, kaya sinabihan, sagkod no arin ka mabubuyong, likayan mo ang pag-inom nin arak. Si Ana nagsimbag, kagurangnan ako sarong babaeng makuri ang kamunduan, day ako nag-inom nin arak o makusog na inumon, kundi ibinububo ko ang sakuyang kaurasaan sa kagurangnan. Di ka maghona na ang sa imong sorgoon, maraot na babae. Ang sakong pamibi, gikan sa kapaitan nin sakong pagtios asin kadalitaan. Si Eli nagsabi sa iya, mapas sa imo ang katuninongan, lugod itaos sa imo kan Diyos nin Israel ang hinahagad mo sa iya. Si Ana nagsimbag, magkamit lugod nin biyaya sa atubang mo ining sa imong sorgoon. Pakasabi ka ini, si Ana huminali, nagkakan sa kaibahan kan sa iyang agom, asin bako ng mamundo. Pagkaagang amay, nagsamba sinda sa atubang nin kagurangnan, danga nagpuli sa saindang harong sa Rama. Si Elkana nagdurog ki Ana na sa iyang agom, asin nangaki nin lalaki na sa iyang hinaranan Samuel. Hulitay nagad ko siya sa kagurangnan, ang sabi niya. Tataramon kan kagurangnan, salamat sa Diyos. ang puso ko naguugma sa Diyos na sakong paratubos. Ang puso ko na uugma sa Diyos na sakong paratubos. Ang puso ko naguugma sa kagurangnan, ang sakong payon na palangkaw sa atubang nin sakuyang Diyos. Ang nguso ko nagngingisi sa sakong mga kaiwal, hulitan na ugma ako sa imong kaligtasan. Ang puso ko na uugma sa Diyos na sakong paratubos. Ang kasangkapan nin mapangyari, nagkakabarari, alagad ang mga maluya, inabtanin kusog. Ang mga basog nagpauripon, huli sa kakanon, alagad ang mga gutom, nahali ang sa indang kagutuman. Ang puso ko na uugma sa Diyos na sakong paratubos. Ang kagurangnan nagagadan asin nagbubuhay, minapahilig sa lulubngan asin minapabangon giraray. Ang kagurangnan nagpapadakula asin nagpapayaman, ang mapakumbaba sa iyang pinapalangkaw. Ang puso ko na uugma sa Diyos na sakong paratubos. Matindugan ka po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus asin ang mga disipulos naglaog sa Kapernaum. Asin kan masudod na Sabado, nagpasinagoga asin nagtukdo. Ang mga tawo nagngalas sa iyang katukduan. Ulit siya nagtutukdo na may kapangyarihan. Bakong araw kan mga eskriba. Nangyari na duman sa sinagoga, igwan ni lalaki na may marumpot na espiritu asin nagkurahaw. Jesus na taga Nazaret, ano ang buot mong gibuhon sa mo? Napadigdi ka sa pagraot sa mo? Aram ko kung sisay ka, ikaan banal ning Diyos. Si Jesus nagsabi sa iya, day ka magribok, lumuwas ka sa taong iyan. Pinakimig-kimig kan marumpot na espiritu ang lalaki, kuminurahaw asin luminuwas. Ang gabos inabtanin takot asin naghapot, ano ang but sabihon kay ni? Bagong katukduan ini, katukduan na may kapangyarihan. Ang mga demonyo pinagbutan asin nagkuyog sa iya. Ang bareta dapit sa iyang ginibo, tulos na kabalangibog sa bilog na runa nin Galilea. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na aga sa ilo kabos mga tugang. Munyanal daw minapun kita kan ordinary season. Enot duman sa duwa na ordinary times na sa satuyang presente na liturgical calendar na mapadanay o mapadagos hanggang sa pagselebrar niya ito kan Quaresma, dangan mapadagos naman pagkatapos kang Easter season. Sa satuyang enot na pagbasa, nadawog niya ito hali sa libro ni Propeta Samuel, pinagsasaysay sa satuya ang pagpuon kang istorya ni Samuel. Si Samuel iyo ang ipinadara kan sa tuyang mahal na Diyos sa mga Israelita, tanganing maging propeta asin man judge o hukom. Tangani na antabayan ang mga Israelita sa saindang buhay, na maging dayupot ang mga Israelita, ang mga Hudiyo sa pagsunod kang tugon asin man mga ipinagbubuot kan sa tuyang kagurangnan. Kan panahon na ito, si Hana na ina ni Samuel, kasal sa sarong lalaki na ngaran si Alcana. Asin si Alcana, igwapanin sarong agom na ngaran si Penina. Si Penina, kadakol na mga aki, very fruitful and sayang boom. Ining si Hana, warang aki. Kaya pinagbubuli siya ni Penina. Asin pinagparasabihan, pinagpapagirumdum sa iya, di ka ngaya warak kang aki. Kumbaga, inutil ka. So anong ginibo ni Hana? Asin iwi ni sunadaog niya ito sa inong pagbasa. Nagduman siya sa Shilo, duman sa banal na pinag-erokan kan sa tuyang kagurangnan. Asin naghagad din tabang sa satuyang mahal na Diyos. Asin pinagpromesa ni Hana na kung takpan mo nga ako nin aki, idudulot ko an aki na iyan sa saimo. Well, in fact, God gave her a son na nakonsip niya kasabayan sa iyang agom na si Alcana, asin pinangaranan niya na Samuel. And as promised ni Hana, ipinagdulot niya si Samuel sa satuyang mahal na Diyos. Asin si Samuel, iyo ang ultimo na hukom bago magpadara si Yahweh o ang satuyang mahal na Diyos nin mga hade sa Israel. So sa kapos na ining pangyayari, nag-remain, nagdanay ang pagiging dayupot kan sa tuyang mahal na Diyos sa iyang banwaan, ang
banwaan na Israel sa paagi kay ni mga ipinapadara niya na mga propeta, mga hukom, asin man mga hade. Sa satuyang ebanghelyo, nadagog niya to itong istorya man kan mga enot na aldaw sa pagministro sa public ministry kan satuyang kagurangnan. Nadawog niya to base sa ebanghelyo na aldaw ning Sabado, nagduman si Jesucristo asin ang sayang mga disipulo sa sinagoga, asin igwa dumanin lalaki na pinupurisaw kan marumpot de espiritu. Asin duman binulong ni Jesucristo ining lalaki na ini, pinalayas sumarumpot de espiritu. Asin sa mga taong yaong duman naggalas, pakusan na ngayon nagtutukdok siya, kundi pinagsusunod siya kan mga marumpot na espiritu, may kapangyarihan an sa iyang pagtukdok. Sa pagpuon niya to kay ning enot na Domingo, enot na semana, kan ordinaryong panahon, magayunon pinagpapagirumdum sa tuya. Pinagpapagirumdum sa tuya ng mahal na Diyos danay na yaon sa pagsurog sa to. We are always beloved by God in all circumstances kan sa tuyang buhay. Asin man itong mga tao na nagtitiwala sa iya, itong mga tao na igwang pagtubod sa iya, they madidisappoint. Din huli sa panahon kan sa tuyang mahal na Diyos, tatabangan kita. Minsan sa satuyang pagpangadji, sa satuyang pagsimba ural daw kay Domingo, nadidisappoint kita na haluyon ng kagurangnan an sa kuyang pinagahagad sa imo. Haluyon na simbagon ang mga pinagpapangadji ko sa imo. Well, ang kay puwan niya itong girumdumon na ang Diyos, Diyos. Kita, mga paratubon. Di kita pwede magdemand sa mahal na Diyos. Ang mahal na Diyos iyon pwedeng magdemand sa tuya. Sa giraray, in His time, iyon yung operative word digdi. In His time. Nasisimbagon kan mahal na Diyos ang sa tuyang pangapudan, ang sa tuyang mga pangadjion. Siring sa ginibon niya sa pagsimbag kan pangadji ni Ana. Asin man digdi sa lalaki na tinabangan niya na palayason ang marumpot na espiritu. So agado niya to sa Santa Misa gini, nalugod, mas magtalubo kita sa satuyang pagtubod sa mahal na Diyos. Asin man mag-iyo giraray sa pagtitiwala, asin man pagtubod sa iya. Ining mga aldaw na mga masunod sa 2024 lugod, mas kinanganing panunin pagbalo, mas kinanganing panunin kadipisilan, maging mga oportunidad tangani na mas magdanay kita sa paglakaw digdi sa dalan na ipinaglatag sa tuya kan mahal na Diyos. Dalan na pasiring sa kabanalan, dalan na pasiring sa langit. Amen. Magpambibikaw mga tugang, tanganingan sako, asinan sa idong atang, mako malugod kang Diyos sa mga makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurang nanan atang sa imo mga kamot.
para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mimibi kami, makapagayagayas sa imong dulot kan sa imong banwaan, nahuli kay ni makabalik an kabanalan, asin makamtan ang mga inahagad ninda sa kaludukan. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Dadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhana dayong kasakoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamot, sineselebrar mi an sa iyang pagkagadan, sa buhay na pagtubod pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat, asin sa urog kasarig na paglaom, inahalatan mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaiba kan gabos na santo sa sinangeles, rabay kami nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadan banal, urabod nin gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kadambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwas siya ni tinapay asin pagpasalamat binaakili, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kay ni. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kidaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot,
kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagaygaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na dayong kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasarokan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanakonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakawalian, nangangahas kitang magsabi, Amanyamo, dayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang bot mo sa daga ng siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-daw, itaong mo sa muya-munyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa buya. Asin hare kami pagdarahan sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan mugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkani ko na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bilang sarong pamilya magpatinrauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyaan, Kordero kang Diyos, Yesu Kristo,
Siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada namang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, baka akong mainigo na ikamaglago na sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, nagngayo-ngayo kami naghahagad sa imo, tanganing ang mga nabasog sa imong mga sakramento, tugutan mo man na maninigong maglingkod sa paaging makagaya-gaya sa imo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasa indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.